الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. وقال رسوله الكريم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال المؤلف: ونفعنا به وبعلومه وأسراره آمين يا رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة نبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وفروعه وأصوله وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابع التابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين، خصوصا شيخ عبد القادر الجيلاني والغزالي والأولياء التسعة في الجواه والمفسرين والمحققين والمتصوفين والعارفين بالله رب العالمين، ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها، خصوصا آبائنا وأمهاتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا وأساتذتنا وأستاذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، ونخص خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب كياي حاجي أحمد نصر بن عبد الرحيم، شيخ علي عصابوني، شيخ وابا الزحالي، شيخ سعيد رمضان البوطي، وعلى آلهم وأصحابهم وذريتهم وفروعهم وأصولهم وغفرهم ورحمهم الله تعالى. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah, kita mulai pertama setelah Ramadan. Saderenge kula ngucapaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin. Mohon maaf lahir batin mbok menawi dalam seserawungan kula Ustaz Zen wonten kata-kata napa wonten sikap yang kurang nyeceki, mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Langsung mawon kita mulai muhadharah ke-8, masih dalam surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Yas'alunaka, padha takon sapa para sahabat, padha takon sapa wong akeh ka ing sira Muhammad tentang apa? Anil khamri, tentang saking khamr, wal maisiri, lan judi. Jadi dalam Al-Quran banyak menggunakan kalimat yas'alunaka. Artinya niki kalau ini sering saya singgung, para sahabat niku nggih wonten ingkang tanglet, cuma bertanya itu penting. Justru karena pentingnya makanya dimasukkan dalam ayat Al-Quran. Selama pertanyaan kita sering wonten kita disampaikan ojo kakean takon koyok Yahudi, beda.
Ada perbedaan. Nek jenengan boten sumerap tanglet niku kados para sahabat. Sahabat boten ngertos tanglet niku kados para sahabat. Atau jenengan saged sumerap cuma ngertos nek rencang-rencang jenengan boten paham. Pingin tanglet bek-beke saged diterangaken kali ustate kali kiai ini niku kados malaikat. Malaikat dalam sebuah hadis tangleten Kanjeng Nabi tujuane napa? Cek umate Nabi Muhammad niku faham. Nomor 3 tanglet mergo ngetes niku kelakuane wong Yahudi. Benten pertanyaannya sama, tujuannya beda. Tanglet mergo ngetes, mergo pinter ustadz iki. Lah niku mboten angsal. Tapi nek jenengan mboten sumerap monggo tanglet dan Al-Qur'an mendukung. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Jawabane kul ngucap surah Muhammad fihima iku ing dalem khamr wal maisir ismun utawi dosa kabirun kang gedhe wa manafi'u lan pira-pira manfaat linnasi maring menungso. Niki ayat pertama, nanti ayat pertama bahas masalah khamr. Pertama Gusti Allah mboten langsung karena orang Arab khamr niku lak candu. Sampun nyandu tiyang Arab niku mboten bisa menghilangkan khamr. Para sahabat waktu itu susah, niku sudah mendarah daging, sudah tradisi gak iso kang ngombe. Maka Al-Qur'an pertama kali diturunkan ketika para sahabat banyak bertanya-tanya. Dan kalau nanti lihat asbabun nuzulnya itu bertanyanya dalam hati. Pertama mboten langsung haram, wah ditinggal, mboten ditinggal khamre, Al-Qur'an saged ditinggal. Maka yang pertama kandhanono wahai Muhammad, khamr iku mempunyai peluang untuk berbuat dosa besar. Khamr tidak langsung dosa gede mboten. Khamr itu punya peluang wong iso nglakoni dosa gede. Orang mateni kadang-kadang gara khamr. Wonten tiyang sampeyan nek zaman riyen sing seneng malak-malaki wong, seneng ganggu wong nok pinggir embong pasti mergo ngombe. Tiyang ten night club tenan rata-rata didorong kalian minuman, punya potensi untuk melaksanakan dosa besar, tetapi juga mempunyai manfaat. Loh, Islam niku ngoten metode. Khamr iku apik apa elek? Kalau pertama yo apik yoan, ono manfaate ono. Bukan berarti manfaatnya khamr ono. Mungkin orang menjadi semangat, mungkin orang itu menjadi peredaran darahnya menjadi lancar, wonten manfaatnya. Tetapi juga wonten dosane. Tetapi wa ismuhuma utawi dosane madorote potensine untuk melaksanakan dosane khamr lan maisir iku akbaru luwe gede min naf'ihima saking tinimbang saking manfaate. Api ono apike ono eleke, cuma eleke luwe akeh. Niki nek tiyang orang-orang sing mulai berpikir, oh iya ya berarti mulailah mereka meninggalkan khamr dan maisir. Terus pertanyaan lagi, para sahabat bertanya, wa yas'alunaka lan padha takon sapa para sahabat
ka ing sira maza ing apa yunfikuna padha sedekah padha infak sapa para sahabat. Para sahabat juga bertanya, sing tak infakno, sing tak sedekahno iku kados pundi Kanjeng Nabi? Kul ngucap sira Muhammad al-afwa, sing kon sedekahno iku sing keluwen barang sing luwe barang yang lebih. Kazalika kaya mengkono-mengkono kabeh wau yubayinu nerangaken sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh al ayati ing pira-pira ayat la'allakum menawa sira kabeh iku tatafakkaruna padha mikir. Jadi cek mikir, oh dosane ngene, dosane luwih akeh. Berarti para sahabat yang mulai terbiasa. Jadi para sahabat niku ngaosi ten Kanjeng Nabi niku hampir 24 jam minimal, tiap mantun sholat pasti ngaos. Dan itu membuat para sahabat terbiasa berpikir. Maka ketika lalakum tatafakkarun menawa agar mereka mulai berpikir mikir, oh iya nek ngono tak doi titik tak doi titik fit dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Wa yas'alunaka bertanya lagi, wa yas'alunaka lan padha takon sapa para sahabat ka ing sira tentang anil yatama, tentang para anak yatim. Kul ngucap sira kabeh, kul ngucap Muhammad, islahun utawi berbuat baik lahum maring yatama iku khairun luwih apik. Bagaimana sikap kita terhadap anak yatim, terutama sing gada yuga nek ten Arab kan ngeten. Kalau ada saudara laki-laki yang meninggal, maka yang anak yatim itu langsung diramut sama pamane, paman dari ayah. Nek ten Indonesia niki sampean mboten karu-karuan, nek ana anak yatim wis diurusi ambek ibuke. Ten Arab mboten. Begitu ada anak yatim, semua saudara dari ayah niki langsung menghandle, diopeni kabeh. Itu tradisi orang Arab. Ini juga berlaku ngapunten terhadap orang sing ngopeni panti asuhan. Reto hati-hati. Apa yang harus kita lakukan? Islahul lahum, berbuat baik dan dani ngapii wong anak yatim iku khair luwih apik. Tetapi kadang-kadang tiang niku nek anak yatime melarat rada memberikan nafkahnya gampang. Tapi kalau ternyata wonten tiang ada janda kaya nggak ada anak yatim, terus nikahi janda kaya nggak ada anak yatim. Ayat pertama, kita nggak boleh makan dari harta janda kaya ini, khawatir kecampuran harta anak yatim, jadi hanya memberikan. Tetapi kadang ngoten niku bikin susah, maka disusuli wa intu khalituhum lan lamun nyampuri sapa sira kabeh, campur hartanya itu campur, karena susah misah temenan itu kalau sudah satu rumah kan susah, maka nyampuri dicampur. Fa intu khalituhum lamun campuri sapa sira kabeh hum ing yatama fa ikhwanukum mongko derajatnya anak yatim iku kaya dulur ira.
Maksudnya ikhwanukum niku napa? Kita, Pak, nek kali derek dalam arti yang sebenarnya pingin nyatoni napa mboten? Pingin nglarani napa mboten? Maka fa ikhwanukum nek duit niku dicampur karena susah untuk misah, maka iku dulurmu, anggapen dulurmu. Artinya yo api ono. Wallahu ya'lamu, wallahu ta'ala Gusti Allah iku ya'lamu ngerti sapa Gusti Allah al-mufsida ing wong kang gawe rusak minal muslihi saking wong kang gawe apik. Walau sya'a lan lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah la'anatakum yakti nyusahaken yakti ngerupekaken sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh innallaha satamene Gusti Allah iku azizun maha kuat maha mulya hakimun tur maha bijaksana. Jadi Islam itu pada dasarnya gampang, kok dipersulit. Lamun Gusti Allah ngarepaken, Gusti Allah akan bisa membikin hukum yang lebih susah lagi. Ayat ini menunjukkan bahwasanya prosesnya Gusti Allah bisa saja langsung begitu khamr haram bisa, tapi Gusti Allah tidak ingin mempersulit kalian, bahasa kasarane, maka dibikinlah proses. Al-mufradat, pira-pira mufradat. Al-khamr, khamr niku napa sih? Al-khamru utawi khamr iku al-muskiru barang kang mabukaken. Umumi tiang Arab min aswiril inabi saking peresane anggur. Umume khamr itu terbuat dari anggur. Karena zaman dulu lama kelamaan berkembang. Sekarang bir itu tidak dari anggur karena anggur mahal, akhirnya terbuat dari qamah, dari gandum, berkembang terus. Dan Indonesia saking beras, ketan ireng dan sebagainya. Jadi itu bermula dari situ. Dulu khamr itu bukan berarti khamr itu hanya peresane. Kalau nang kitab-kitab iku lho khamr iku peresane anggur, iku dhisik Cak, mergo zaman dulu tidak ada khamr selain anggur. Beras ketan ireng nggih mboten wonten ten Arab, anjene gak ono waktu itu. Maka gak usah dibahas. Yang jelas al-muskiru kang mabukaken. Wahia utawi lafal khamr iku makhuzatun den alap. Ini di revisi min khamara syai'u, bukan minal khamri, min khamara asyai'u, saking ucapan wong Arab khamara nutupi apa asyai'u suwiji-wiji. Idza satarat tatkarane nutupi atau khamara syai'a. Kalau idza satarahu tatkarane nutupi sapa wong hu ing syai' wa ghattahu lan nutupi sapa wong hu ing syai' khamara syai'a. Wa sumiyat lan den arani apa khamr khamron in khamr. Khamr iku kenapa li anha krana sak temene khamr iku tasturu nutupi al aqla ing akal. Wa tughatihi lan nutupi apa khamr al aqla ing akal. Khamr itu disebut khamr kenapa? Akal itu saged ketutup, bukan hilang. Ada wong, aku sadar ya. Iya sadar. Tiang kalau mabuk niku ngerti, tasik ngerti, iki Ustaz Zain iki Cak Son ngerti, bukan hilang, tapi ketutup. Sing awale mboten wantun boleh wantun, sing awale wedian boleh
kendel niku khamr. Wa minhu lan niku setengah saking maknanya sumiyat khamartu inaan ai satartuhu. Khamartu inaan nutupi sapa ingsun inaan ing wadah, ai satartu tegese nutupi sapa ingsun hu ing ina. Qala dawuh sapa Az-Zujjaj Imam Zujjaj, al khamru utawi khamr fil lughati ing dalam bahasa iku ma barang satara kang nutupi apa ma alal akli ing atase akal. Khamr itu secara bahasa adalah apa saja yang bisa menutupi akal, baik terus duka anggur, duka bir, selama itu rodok ngliyeng itu termasuk khamr. Yuqalu dan ucapaken dakhala malbu sapa fulanun fulan fi khimarin nasi ing dalem tutupane menungso. Maksudnya apa? Ai tegese fil kasiri ing dalem wong akeh allazi yastatiru kang gawe tutup sapa wong fihim ing dalem menungso. Jadi ketika ada orang masuk ke dalam tiang kathah, jadi misalnya wonten tiang kathah, kula kepingin gak konangan mlebu ten rombongan ten tiang kathah niku namanya khimaru nasa. Ketutup kula saged ketutupan kalian tiang kathah. Wa khimarul mar'ati utawi khimar mar'ah iku kina'uhu topenge mar'ah. Khimar wa khimaruhunna, khimar itu apa sih? Cadar. Bahasa niki kina topeng. Kenapa? Yang dimaksud dalam khimar nanti dalam ayat itu ada mereka menggunakan khimar itu ketika mereka sudah memakai cadar topeng. Wasumiyat lan den arani apa khimarul mar'ah khimaron ing khimar li anau krana sak temene khimar iku yughati nutupi apa khimar roksaha ing sirai mar'ah. Al maisir, apa maksudnya maisir? Al maisir utawi maisir iku al khimaru judi, disebut kimar yusir, maisir itu minal yusri saking gampang, wa huwa utawi yusur iku asuhulah gampang. Kenapa judi itu disebut maisir yang maknani gampang? Li annahu krana sak temene maisir iku krana sak temene wong iku kasaba mergawe sapa wong min ghairi kadin tanpa capek wala ta'abin lan payah. Jadi maisir judi disebut maisir artinya gampang. Kenapa? Wong judi golek duit iku mboten perlu soro. Nek riyen wonten sing damel ngeten, sik niki damel chip. Tep teng ngenteni nang HP. Lah wonten niku golek duit gampang. Niku disebut judi. Au minal yasari utawa dijupuk dari kalimat yasar, maknanya al-ghani, sugi. Yasar itu sugi li annahu koron sak temene kimar iku sababu yasarihi, sebab sugine wong. Ada orang yang kaya gara-gara judi, walaupun akhirnya ternyata hidupnya nggak barokah dan sebagainya. Ada banyak dilihat Amerika niku wonten sebuah tempat yang namanya Las Vegas. Banyak orang kaya dari judi, bukan yang main judi, bandare maksudnya. Bandare niku gampang mendapatkan uang.
Ismun, wow tadi ismun, apa yang maksudnya ism? Al ismu utawi al ismu dosa iku azambu dosa. Wajamu utawi jamae ism iku asamun asam. Yuqalu den ucapaken asimun wa asimun. Niki bahasa Arab. Orang yang melakukan itu kadang disebut segotnya asimun atau asimun. Wal ismu wal asim, dan orang yang berbuat dosa maksudnya di sini iku al muhtamalu kang mempunyai potensi, kang den napa bahasa mempunyai potensi al isma ing nglakoni dosa. Qala dawuh sapa Gusti Allah taala dalam surat Al-Baqarah ayat 283, fa inna mongko sak temene wong iku asimun berbuat dosa apa qalbuhu atine wong. Watu samalan dan arani apa al khamru khamr bil ismi kelawan dosa. Khomer itu di sini disebut dengan dosa. Kenapa? Li anna syurba krono sak temene ngombene khomer iku sababun dadi sebab fil ismi ing dalem nglakoni dosa. Wow. Kul fihi ma ismun kabir. Jadi sebab di awal orang yang minum khomer itu penyebab untuk melaksanakan dosa besar. Ada beberapa cerita, misalnya Kiai Barseso, bagaimana dia diawali hanya gara-gara minum khamr akhirnya melaksanakan semua dosa besar, mulai zina, membunuh, akhirnya murtad. Al-afu utawi al-afu iku al-fadlu leluwian wa ziyadatu lan leluwian alal hajati ngatasi hajat. Orang yang diinfakkan itu yang lebih dari kebutuhan kita sehari-hari. Ojo sampai gak duwe di anak-anakno untuk sedekah. Iku biasanya ngapunten, wis gak duwe mepet, ana wong nanggap orkes nyumbang. Nah niku lho wonten ngoten niku wonten ten kampung-kampung niku wonten. Gak duwe duit. Nyewer. Manten wonten bangkrut. Nggih wonten ngoten niku wonten. Al-afu utawi afu leluwian tadi huwa yo al-afu iku al-fadhu kang luwe anil hajati saking kebutuhan. Wal makna maksude aufiku infakono sapa sira kabeh ma ing barang fadhala kang luwe an hawaijikum saking kebutuhan sira kabeh. Walam tuj hidu lan ora menekan menyoro-nyoro fihi ing dalem sedekah anfusakum ing awak dewi sira kabeh. Sedekah niku yang lebih dari kebutuhan dan tidak perlu memaksakan diri, bahasa kasar ini. Tapi dalam kasus khusus perlu, karena para sahabat, contoh misalnya sahabat Abu Bakar yang disedekahkan ketika mau perang. Nabi ini mau perang, butuh dana besar. Kamu nyumbang berapa? Sahabat Abu Bakar setengah hartanya. Dua sawah papat, dua dijual. Ditanya, lu terus keluargamu piye, Mbak? Gini ku terserah Gusti Allah. Kasus khusus. Ketika suatu saat kita dibutuhkan, harta kita bisa ditermakan. Niku kasus khusus. Dalam kasus normal apa yang lebih? Misalnya kita masak,
Nek anjene kita sudah mikir oh luwe rek, nggih langsung disedekahno. Tanggane nek zaman riyen niku lak enak. Maringi dudu nang tangga kanan kiri iku lho pantes. Sakniki sampean maringi dudu nang tangga kanan kiri dinyek dudu tok rek. Lha ngeten iki kira-kira susah zaman sakniki niku. Nggih zaman riyen niku kuwatah. Ngoten niku gampang, enak. Wonten sebuah hadis nek awakmu masak kare atau loh kelo akeh ana dudune tanggamu lu ana. Hadise ngoten. Sakniki aman model ngono iku mbok benten malih urusane. Tapi niku lah kurang lebih anatakum ai auqaakum nibaaken sapa Gusti Allah. Gusti Allah kum ing sira kabeh fil haraji ing dalem susah wal masyaqqati lan abot. Nek Gusti Allah karep, Gusti Allah tuh bisa langsung memberikan beban yang berat. Wal aslu utawi kang asal fil anati ing dalem makna anat iku al masyaqqatu abot. Sababun nuzul sebab-sebab turune ayat niki. Awalan kang pertama, rawang riwayataken sapa al Imam Ahmad bin Hanbal wa Abu Dawud, berarti kemungkinan di Musnad Ahmad, wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, wa Turmuzi lan Imam Turmuzi an Umar bin Khattab, saking Umar bin Khattab anau ing satamene Umar iku kala dawuh sapa Gusti sapa Umar Allahumma doa. Umar menceritakan bahwasanya Umar ketika masih khomer masih diperbolehkan, Allahumma duh Gusti Allah bayin mugi nerangaken panjenengan lana maring kita fil khamri ing dalem babakan khamr bayanan kelawan keterangan syafian kang jelas. Umar niku ten wais alunaka bertanya niku tidak bertanya terhadap Nabi langsung, tapi ndonga ya Allah. Karena Umar niku di antara sahabat yang cerdas, kritis niku Umar bin Khattab. Kalau nggak salah Umar itu ada 3 sifat kritisnya Umar yang kebetulan nyocoki kalian Al-Quran. Salah satunya ini, satu lagi tentang hijab, satu lagi saya lupa. Jadi kebetulan nyocoki nopo sing ada di dalam kerenteke Umar, cocok kalian Al-Quran. Kekritisannya sahabat Umar. Nah sahabat Umar dalam kasus ini dungo ya Allah sampeyan terangaken masalah khomer dengan penjelasan yang jelas. Fa innaha, karena logikanya Umar, fa inna mengko sak temeni khomer iku tuzhibu ngilangaken apa khomer al mala ing dunya wal akal lan akal. Karena khomer itu bisa menghilangkan harta dan akal. Tiang nek wis kadung mabuk apa wae saged didol. Tiang nek wis kadung narkoba wis napa mawon dijual. Fanazalat mongko turun apa hazihil ayat, ikilah ayat. Yang punya kitab mohon dikoreksi ada tambahan. Karena ini hadis lebih baik ditambah fi hazil ayat untuk tanda kurung di bawahnya boleh wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, maka turunlah ayat yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Fatuya mongko den undang sapa Umar, ini masih dalam kurung, fatu'iya Umaru faquri'at alaihi faqala Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafiyan fanazalat al-ayah. Fadu'aya mongko den undang sapa Umar faquriat mongko den wacaaken alaihi ing atase Umar, faquriat mongko den wacaaken apa hazil ayat alaihi ing atase Umar. Setelah Umar ndonga ya Allah mugi panjenengan
terangaken masalah khomer, ayat itu turun. Lalu Umar diundang, dipanggil, dibacakanlah ayat ini. Setelah dibacakan ayat ini, Umar itu masih gak ngapun bahasa, gak srek jian. Cik tetep donga, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafian. Ya Allah, mugi panjenengan terangaken terhadap kami fil khamri ing dalam khamr bayanan kelawan keterangan syafian kang jelas. Fanazalat mongko turun opo al ayatu baru nyambung fi suratin nisa ing dalam surat an-nisa. Baru nyambung ke sini. Fanazalat ya ayyuhallazina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara. Ya ayyuhallazina amanu he wong kang padha iman kabeh, la taqrabu ora aja parek-parek sapa sira kabeh as-sholata ing salat wa antum hale utawi sira kabeh iku sukara padha mabuk. Tadi masih ada manfaatnya, ada jeleknya. Manten-manten si kurang srek, tambahi malih turun ayat hi wong kang padha iman ojo parek-parek salat sedangkan kalian semua dalam keadaan mabuk. Kita lihat mantun subuh. Kalau tiang minum mantun subuh niku kadang-kadang zuhur belum maras. Akal ini lho belum sembuh. Cek tasik nggliyengan. Napa malih mantun zuhur jelas mboten saged. Mantun asar napa malih mantun maghrib mboten saged, mentok-mentok mantun isya. Jadi dibatasi. Sing awale tiyang Arab niku para sahabat ngombe khamr niku saenake dhewe dibatasi. Iso ngombe khamr tapi kemungkinan besar mung mantun isya. Mantun isya ngombe khamr tilem injing subuh sampun sehat. Jadi terbatas. Ngoten niku setelah dibacakan ayat ini, fakana mongko ono sapa munadi Rasulillah wong kang ngundang-undang ni Rasulillah, jadi tukang mengumumkan, tukang azan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iza aqamatat kalane qomat jumenengaken sapa Kanjeng Nabi as-sholata ing salat nada mongko ngundang-undang sapa munadin alla yaqrabanna ing yen to ora parek-parek temenan as-sholata ing salat sapa sakronun wong kang mabuk. Jadi setelah ayat ini surat An-Nisa sing azan ketika mulai qomat langsung sing mabuk ojo cedek-cedek salat, sing mabuk ojo gumpul kene, sampai ngoten. Kondisi zaman itu proses masuknya merubah hukum khamr niku sampai ngoten. Mabuk dititeni, mabuk minggir, mabuk minggir sampai sedahsyat itu. Faduya mongko den undang sapa Umar Faduya mongko den undang sapa Umar kemungkinan fakuriat alaihi qala tetap qala dungo sapa Umar Allahumma bayyin lana Gusti Allah mugi panjenengan nerangaken ka lana maring kita fil khamri ing dalam khamr bayanan kelawan keterangan syafian kang jelas. Fanazalat mongko turun opo al ayat fil maidati ing dalam surat al-maidah. Fatuya mongko den undang sapa Umar faquriat mongko den wacaaken opo ayat alaihi ing atasi Umar. Falamma balagha mongko tatkalane sampai opo sapa wong ing ayat fahal antum muntahun, fahal mongko ana ta sapa sira, fahal antum mongko ana ta
sapa sira kabeh iku muntahun padha mandek, padha ngentekno sapa sira kabeh. Qala dawuh sapa Umar, intahaina nggih sampun Gusti Allah. Jadi ayat itu sampai ada di surat Al-Maidah, fahal antum muntahun, wis baru Umar, nggih sampun Gusti. Artinya apakah wis jelas? Nggih sampun jelas Gusti. Jadi ngapunten bahasa, gara-gara dungane Sayyidina Umar sampai ada ayat seperti itu, langsung dijawab kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pun monggo mbok menawi wonten pertanyaan. Nggih. Seperti tradisi kalau orang tuanya meninggal, yang wajib istilahnya ngopeni pamannya. Dan seandainya orang tua laki-laki nggak punya saudara laki-laki, saudaranya perempuan semuanya, wajibnya untuk siapa? Iya, saudara perempuan, ya paman dari perempuan. Paman dari perempuan. Dari ibu, dari istri. Iya dari ibu ya. Dari ibu. Jadi ini ngapunten, perbedaannya sangat jauh sekali dengan kita. Nek wong Arab sing ngopeni begitu wonten dulur lanange sing sedo, sing cawe-cawe niku saking dulure bapak sing sedo. Nek ten mriki lak mboten. Sing kadang ngewangi saking dulure garwane. Lagi-lagi biasa itu yang Arab istri niku kan tidak bekerja. Karena tidak bekerja dan tidak punya pendidikan, maka ketika ditinggal dunia seperti apapun ditelas, maka harus ada yang mengolah. Siapakah yang paling berhak ketika anak itu masih kecil? Maka yang berhak adalah wali. Wali itu siapa? Yang paling utama adalah saudara ayahnya yang meninggal. Wali niku tugasnya mboten mung nikah notok, tetapi juga ngopeni anak yatim niku. Dan saya punya pengalaman ketika tinggal di Arab, rumah yang saya sewa, saya tinggali itu adalah dia masih ceritanya masih muda meninggal. Rumah itu lalu dipegang, diolah sama kakaknya. Nah kakaknya inilah yang tiap bulan ngambil uang sewa ke kami, dan itu dipakai 100% untuk sekolah, untuk nafkah keponakannya. Tapi dia yang bolak-balik dan nggak ngambil sama sekali. Dia bolak-balik ngambil uang sewa tiap bulan, dan itu semuanya dipakai untuk menafkahi keponakannya. Itu yang terjadi di Arab. Di Indonesia banyak sekali pergeseran. Biasanya ya wis cul, nek ono pembagian waris melok-melok, nek wayahe urusan ngopeni lepas tangan. Biasanya ngoten biasanya. Pun monggo. Terus yang kedua, berarti yang kalau nggak punya saudara laki-laki berarti saudara istri bisa ya? Bisa. Terus yang kedua, yang kasus yang seperti tadi, seandainya saya perempuan ya, saya mempunyai suami tapi gadri ya, saya mempunyai anak yang kecil, kita anak yatim, kan seandainya saya nikah lagi kan nggak boleh tercampur hartanya ya. Nah terus istilahnya seandainya bagaimana caranya kalau istri ya, terus kalian kan bapak niki orang nggak mampu istilahnya, terus bapak niki senden dengan pulau mungkin kan nggak tenang. Nah terus pun deh seandainya bapak niki makan harta itu pulau. Nah, makanya fa ikhwanukum, yang baik itu dipisah. Islahul lahum khair. Tetapi nanti asbabun nuzul ayat selanjutnya ada para sahabat itu susah karena kondisinya kados wau.
seperti tadi, maka fa ikhwanukum yus campuren, ya oleh makan dari itu boleh. Tapi fa ikhwanukum ojo mengambilnya itu dengan serakah, menguasai akhirnya. Lebih cenderung ke mengolah, karena mungkin saya yang jadi saya mempunyai kemampuan untuk ngolah. Oh nek tiang estri ini kula rada napa bahasa pergaulannya kurang. Duwe sawah sakmono kae dijeyarno. Lah nek wong lanang lak iso minimal tak sewakno dan sebagainya. Ketika itu jadi sewa, ya dia bisa makan dari situ. Tetapi statusnya fa ikhwanukum. Enggak boleh makan yang berlebihan akhirnya wah oleh duit akhirnya tak tukokno mobil. Lah itu beda lagi. Tapi kalau hanya sekedar makan dan memperlakukan itu untuk mengolah ono badine dia mengambil dari keuntungan itu nggak boleh. Ya nggak boleh, dan itu yang sering terjadi, nikahi janda kaya ngepek bondone, dan itu ngapunten sebagian besar bondone anak yatim, dan itu lebih parah. Mungkin komentar aja. Ya mungkin bisa jadi didik persoalan waktu juga. Memang tadi saudara al-fadlu dari lebihan, tapi kan juga ada ayat yang lain, saudara kalau dalam kondisi susah maupun kondisi luwe, itu kan artinya barangkali bisa juga perlu dijelas bahwa ya satu ayat ini seperti ini, memang memadai ayat kan nggak bisa satu potong, kalau satu potong karena saudara aku kan luwe nih. Tapi kalau dalam ayat yang lain sebagaimana Abu Bakar, bukan setengah Abu Bakar tapi seluruhnya. Yang setengah itu Umar, iya. Iya. Kalau seluruh hartanya diberikan. Kalau Umar setengahnya, Utsman sepertiga. Sehingga komentarnya Umar, walaupun jumlah itu lebih banyak, tapi kualitas sedekah itu lebih rendah daripada Abu. Itu yang berbeda dengan sedekah. Sedekah Allah memerintah sedekah dalam kondisi susah maupun kondisi lapang, gitu kan. Yang kedua berkaitan dengan mabuk. Memang dulu orang-orang sahabat dulu sama sholat itu luar biasa. Sholat kebutuhan, sehingga ketika dilarang, ojoknya tidak sholat, kalau mabuk. Ya mereka milih tidak mabuk, gitu loh. Kalau saiki mending gak sholat. Kalau sekarang dijadikan alasan kamu nggak sholat, kamu nggak mabuk. Nah ini masalahnya di sana kan teman-teman. Iya. Itu yang menjadi medali. Terima kasih. Ya, terima kasih. Mungkin komentar dari Ustadz Zen. Ya saya tadi salah. Kalau kasus khusus, lagi-lagi kasus khusus, Islam itu tidak saklek. Jadi ketika dalam kondisi normal, nek sampean gak ada luwian, itu yang disodakono. Ini umum. Kasus khusus, nek pancene kondisi harus memposisikan, makanya sodakolo walaupun dengan separuh kurma. Ini kalau orang memahami separuh kurma berarti sodako sing titik ae. Niki mboten. Ayat hadis itu tasodak walau bisyak ditamroh. Nek awakmu duwe mek sabiji kurma, sodako masih yo mek separuh. Bahasa masih yo awakmu mbok gak duwe duit. Duwene lho mek sak polo, yo sodako masih yo setengah. Bahasa kasarane ngoten. Dalam beberapa kasus nek umum khilaf yang lebih, tapi kasus khusus bisa sahabat Abu Bakar mensodakohkan, menafkahkan semua hartanya. Tadi saya menyampaikan setengah, saya salah, saya lupa bahwasanya Abu Bakar ditanya suatu saat, Umar itu kan selalu kalah dibandingkan Abu Bakar. Suatu saat Umar rodok, bahasa kasaran rodok, wah tahun niki sedekahku luwih akeh timbang Abu Bakar. Munggo biasa
Waktu itu Abu Bakar sodako 3 juta, Umar 4 juta, tambah besar. Nabi Muhammad yang tahu apa yang ada di dalam batinnya Umar langsung dijelaskan. Umar, awakmu sodako 4 juta, sing nang omah ono piro? Saya sodako separuh yang saya punyai Nabi. Berarti di rumah masih ada 4 juta. Sahabat Nabi bertanya sama Abu Bakar, yang ada di rumah ada berapa? Tidak ada Nabi. Semuanya saya sedekahkan. Lah keluargamu bagaimana? Saya pasrahkan kepada Allah dan Rasulnya. Kasus khusus seluruh hartanya ditermakan. Jika kasus khusus, umumnya standar nek gak ada, bahasa kasaran ini nek gak ada luwe ya sedekahno, ojo disimpen sedekahno. Itu komentar yang taklik kalau bahasa sangat penting, karena artinya Islam itu kondisional, boten letterlek. Wow, satu lagi apa? Pun niku penting, mudah-mudahan kita bisa terus untuk tafakur, tadabbur ayat-ayatipun Gusti Allah. Ngaos niki jelas-jelas perintah Gusti Allah untuk selalu mentadaburi, mikir-mikir ayat Gusti Allah. Mugi-mugi angsal ridhone Gusti Allah mangke ditutup kalian sente ae ka afdol. Pun saking kula akhir wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, memang untuk memahami Al-Quran berkali-kali dicontohkan kali Ustaz Arifin. Bahkan ada di dalam Al-Quran itu satu ayat ternyata turunnya enggak 1 hari, dalam 1 waktu, itu bisa 2 kali turun dan asbabun nuzulnya beda. Maka memang benar-benar bahwa memahami tafsir itu enggak bisa sepotong-sepotong, menurut. Gitu kali ini kumang wong salat lali, ana sing wong salat lali apa? Alladzina fi sholatihim sahun. Wes cuma gak salat pisan. Artinya memang gak bisa sepotong-sepotong. Sebagaimana tadi niku ayat yang saya komentari di ayat yang lain punya beda. Betapa pentingnya kita memahami tafsir secara menyeluruh. Makanya ayo terus kita istiqomai ngaji, sehingga kisru ketika ngaji separuh marang ngono wis ora tau ngaji dan iku dianggap sing bener disawampe nang ngalor ngidul wae iki arek kisru itu. Ya, termasuk nih masalah khamr. Wah, berarti aku nek mentem wis gak usah salat. Ini masalah sing ngene iki. Nek wong biyen kan butuh salat. Demikian mugi-mugi mawon butuh manfaat dan memberikan kita kekuatan untuk istiqomah mengkaji ayat-ayat Al-Qur'an. Al-Fatihah. Assalamualaikum.